नमस्कार, म सूर्य खवास। इलाम नगरपालिकाद्वारा सञ्चालित नगरदो शिक्षा कार्यक्रममा यहाँलाई हार्दिक स्वागत छ। आज म कक्षा 8 को सर्कल भन्ने पाठको सर्कलको क्षेत्रफल अर्थात् सर्कलको एरिया भन्ने पाठ पढाउन गइरहेको छु। ल त भाइ बहिनी, आफूलाई चाहिने सामानहरू लिएर तपाईहरु तयार रहनु होला। धन्यवाद। ल त भाइ बहिनी, हिजोको पाठमा मैले तिमीहरूलाई सर्कलको परिमिति अर्थात् पेरिमिटर अफ सर्कल भन्ने कुरा सिकाएँ। आज म तिमीहरूलाई वृत्तको क्षेत्रफल अर्थात् एरिया अफ सर्कल भन्ने पाठ पढाउन गइरहेको छु। ओके, लिसन केयरफुल्ली। नाउ व्हाट इज कॉल्ड सर्कल अर्थात् डिफाइन सर्कल। सर्कल भनेको के हो, वृत्त भनेको के हो? द पाथ ट्रेस आउट बाय अ मुभिङ पोइन्ट एट अ फिक्स्ड डिस्टेन्स फ्रम अ फिक्स्ड पोइन्ट इज कॉल्ड अ सर्कल, और द लोकस अफ अ मुभिङ पोइन्ट व्हिच moves so that its distance from a fixed point is constant is called a circle. The fixed point is known as the center of the circle, and the fixed distance is known as radius of the circle. Okay, you have to look this figure. यो चित्र, यो दिएको चित्रलाई यहाँ हेर्ने, जुन चाहिँ फिक्स पोइन्ट ओ छ, यो ओ भन्ने फिक्स पोइन्ट चाहिँ के हो त सर्कलको सेन्टर हो, र सर्कलको सेन्टरबाट सर्कमफरेन्ससम्मको डिस्टेन्स जुन एओ बिओ ओसी आर द रेडियस अफ द सर्कल। ओके, सर्कलको रेडियसहरू हुन्। ओके, लेट ओ बी द फिक्स पोइन्ट। ओके, let O be the fixed point and ABC is a curve. ABC of a curve. Any point on the curve ABC is at equal distance from O. That is, OA equals to OB equals to OC. The curve ABC is a circle. Okay, OA is called the radius. OA is called the radius. OA, OB, OC. Okay, radius of the circle, and O is the its center. Okay, now take a circle. Now all of you look on the दिस वाइट पेपर। यो वाइट पेपर सबैजनाले हेरिदिने। अब मैले के भनेछु भन्दाखेरि यहाँ एउटा सर्कल मैले लिएको छु, सर्कल बनाएको छु। ओके, यो सर्कललाई चाहिँ तिमीहरू सबैजना भाइ बहिनी राम्रोसँग यहाँ ध्यान दिएर हेरिदिने। टेक अ सर्कल एन्ड डिवाइड इज एट सोन इन द फिगर। कट द डिवाइडेड पोर्सन एन्ड एरेन्ज द पोर्सन एज सोन इन द फिगर बिलो हेयर। ओके, यो सर्कललाई चाहिँ नि यसरी हामीले बनाएको छौँ, र त्यो सर्कललाई मैले के गरेको छु भन्दा फोल्ड गरेर 16 वटा इक्वल पार्ट बनाएको छु। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16। र यसलाई अब के गर्ने भन्दाखेरि चाहिँ यो सर्कललाई पहिला 2 पार्टमा डिभाइड गरिदिने। 2 पार्टमा डिभाइड गरिसकेपछि र यसलाई बराबरी भागमा डिभाइड गरेपछि त्यो बराबरी भागको सर्कमफरेन्स भनेको यसको परिमिति चाहिँ कति हुन्छ भन्दाखेरि यो सर्कलको टोटल सर्कमफरेन्स 2πr हुन्छ है, 2πr हुन्छ। अब यो हाफ सर्कल यानी कि हाफ सर्कल अर्थात् यसलाई चाहिँ नि यो आधी सर्कलको चाहिँ के हुन्छ भने पेरिमिटर चाहिँ πr हुन्छ। यहाँ πr यहाँ मैले लेखेको छु, यहाँ तल माथि πr तल πr लेखेको छु है। र अब यसलाई यो 16 वटा इक्वल पार्टलाई के गर्ने, यसलाई बिस्तारै काट्ने। यसरी काट्दाखेरि चाहिँ यसलाई के गर्ने, यो चित्रमा देखाए जस्तै गरेर चाहिँ एरेन्ज गर्ने। यहाँ हेर्ने, फर्स्ट पार्ट, सेकेन्ड पार्ट, थर्ड पार्ट, फोर्थ पार्ट, फिफ्थ, सिक्स्थ, 7 8, अनि त्यहाँबाट फेरि यताबाट माथिबाट 9 10 11 12 13 14 15 16 गरेर इक्वल्ली यसलाई के गरेर मिलाउने। यसरी मिलाउँदाखेरि चाहिँ यो लोवर साइड चाहिँ के हो त भन्दाखेरि यसको लेन्थ अथवा बेस हो, लेन्थ हो। यो लेन्थ भनेको चाहिँ यो हाफ सर्कलको लेन्थ हो। यो हाफ सर्कल लेन्थ भनेको के हो, πr हो, πr। ओके, इट इज πr, इट इज लेन्थ। एन्ड अब यसको ब्रेथ अर्थात् हाइट भनेको चाहिँ के हो त, यो सेन्टरबाट यो सर्कमफरेन्ससम्म भएको डिस्टेन्स चाहिँ के हो त, यो चाहिँ रेडियस, यो आर हो। यसलाई हामी ब्रेथ पनि भन्छौँ त हाइट पनि भन्छौँ। यसरी यो दिएको चित्र कस्तो खालको चित्र बन्दैछ त भन्दाखेरि चाहिँ यहाँ भाइ बहिनीहरूले हेर्ने, वाट इज द सेप अफ दिस फिगर 3। त्यो अघि बनेको फिगर यो 3 को, यो फिगर 3 को सेप चाहिँ कस्तो खालको बनेको छ त भन्दाखेरि इट इज जस्ट लाइक अ प्यारालेलोग्राम। यो प्यारालेलोग्राम जस्तो बनेको देखिन्छ। ओके, वाट इज द सेप अफ दिस फिगर 3। राम्रोसँग भाइ बहिनीहरूले चाहिँ हेर्ने, यो फिगर 3 को सेप कस्तो छ भन्दाखेरि यहाँ राम्रोसँग हेर्ने। ओके, वाट इज द लेन्थ अफ द बेस अफ इट्स फिगर 3। यो फिगर 3 को चाहिँ लेन्थ अफ बेस कति छ भन्दाखेरि यहाँनिर πr भनेको यसको हाफ पेरिमिटर हो, हाफ पेरिमिटर अफ द सर्कल यहाँ देखिन्छ πr भयो। वाट इज द हाइट अफ द फिगर 3। यो फिगर 3 को हाइट कति हो त भन्दाखेरि यसको रेडियससँग इक्वल हुन्छ, यो रेडियस r हो। ओके, एन्ड द सेप अफ द फिगर 3 इज सेम एज द सेप अफ द प्यारालेलोग्राम। यो फिगर जस्ट झन्डै हेर्दाखेरि प्यारालेलोग्राम जस्तो छ। बेस अफ द फिगर
base of the figure 3 or parallelogram, it is pi r. Height of the figure or parallelogram, it is r. Now we have area parallelogram, always base into height, base into height, base equals to pi r, height equal to r. Okay, pi r into r, it is pi r square. Thus, if the radius of the circle is r, then the area of the circle a equals to pi r square. Okay, यदि चाहिँ नि सर्कलको रेडियस r छ भने त्यो सर्कलको एरिया चाहिँ कति हुँदो रहेछ त पाई r स्क्वायर हुँदो रहेछ. इफ r इज द रेडियस अफ द सेमी सर्कल, सेमी सर्कल मिन्स हाफ सर्कल, सेमी सर्कल भनेको आधा सर्कल हो, देन द एरिया अफ द सेमी सर्कल a इक्वल्स टु 1/2 पाई r स्क्वायर, अर्थात् पाई r स्क्वायर अपन 2. यो फुल सर्कलको एरिया चाहिँ पाई r स्क्वायर हुन्छ भने यसको यो हाफ सर्कलको अर्थात् सेमी सर्कलको एरिया चाहिँ के हुन्छ त फुल सर्कलको जस्ट आधा हुन्छ. त्यसलाई हामी पाई r स्क्वायर अपन 2 भनेर लेख्न सक्छौँ. ल त नानी हो, तिमीहरूलाई मैले एरिया अफ सर्कल के हुन्छ भन्ने कुरा यहाँ फर्मुला दिइसकेको छु. इट इज पाई r स्क्वायर एन्ड सेमी सर्कलको एरिया कति हुन्छ भन्दाखेरि पाई r स्क्वायर अपन 2 अर्थात् 1/2 पाई r स्क्वायर हुन्छ भन्ने कुरा पनि भाइ बहिनीले बुझिसकेका छौ. अब म तिमीहरूलाई सर्कलको एरियासँग सम्बन्धित केही प्रब्लमहरूको बारेमा भन्ने छु. ओके, फर्स्ट अफ अल आई विल गिभ वन क्वेसन इज like that, find the area of the circle. Okay, find the area of the circle having radius 7. Okay, radius r equals to 7. We have to find the area of circle. Area of a circle a equals to what? Now we know that area of circle A equals to pi r square. Value of pi we have 22/7. Value of r what is given here 7 दिएको छ यहाँ 7 square. 22/7 into r square means 7 into 7. Okay, this in this cut multiply 22 into 7. 7 to the 14 carry over 1. 7 to the 14 15. 154 semi square. Thus area of a circle is 154 सेमी स्क्वायर. हामीलाई सर्कलको रेडियस दिएको छ भने चाहिँ त्यसको एरिया कसरी निकालिन्छ भन्ने कुरो यहाँ मैले भाइ बहिनीलाई देखाएर भनिसकेको छु. अब अर्को क्वेसन चाहिँ हेर्नुस्. फाइन्ड द रेडियस अफ द सर्कल ह्याभिङ एरिया 616 सेमी स्क्वायर. ओके, फाइन्ड द रेडियस अफ द सर्कल ह्याभिङ एरिया 616 सेमी स्क्वायर. ओके, solution, here now we have to find the radius of circle. The radius of circle r equals to what? Okay, what is given here? यहाँ हामीलाई के दिएको छ भन्दाखेरि एरिया अफ सर्कल दिएको छ. एरिया अफ अ सर्कल a equals to 616 सेमी स्क्वायर given here. Okay, now tell me what is the formula area of circle? Okay, you are telling pi r square. Very good answer. It is pi r square. 616 semi square. Do you know value of pi? Yes, 22/7. It is correct answer. Value of pi 22/7 into r square. We don't know. We have to find it. 616 semi square. Okay, 22 r square upon 7 here is equal to 616 semi square. And okay, अब हामीले यसलाई क्रस मल्टिप्लिकेसन गर्ने. क्रस मल्टिप्लिकेसन गर्दाखेरि के हुन्छ 22 r square into 1 it is 22 r square or 22 r square and 7 into 616 or 22 r square equals to it is 4312 or r square equals to 4312 upon 22. Okay, 4312 divide 22 equals to 196. R square equals to 196 or r square is equal to 196 root over r equals to r equals to root over 196 or r equals to 14 centimeter. This is the radius of circle. Okay, radius of a circle r equals to 14 centimeter. Okay, this is your answer. Now we have another question also. हामीसँग अर्को पनि क्वेसन छ.
if the circumference of a circle is 88 centimeter, okay, 88 centimeter, what will be its area? Okay, solution here, circumference of a circle C equals to 88 centimeter. Now what is the formula of circumference of circle? Yes, tell me. You are telling correct. It is 2 pi r. Very good answer. 88 centimeter. Do you know value of pi? Yes, 22 upon 7 into r equals to 88. Okay, now we have to multiply 2 into 22. It is 44. R upon 7 equals to 88 centimeter. And now we have to do cross multiplication. C upon 1, 44, or 44 r equals to 7 into 88. 7 into 88, or r equals to 7 into 88. 7 into 88 equals to 616. 616, or r equals to 616 upon 44 also, and 616 divided by 44. 44 divided by 44, that equal to 14 centimeter. 14 centimeter. This is the radius of circle. Radius of a circle r equals to 14 centimeter. But we have to find the area of circle. Area of a circle. Tell me formula. You are telling pi r square. Correct answer. Value of pi 22 upon 7. Value of r we have 14 square also, because r square here. 22 upon 7 into 14 into 14. यसरी गर्नुपर्छ. 7 to the 14. Now we have to multiply 22 into 2 into 14 equal to how many? 616. 616 is your answer. It is the what? Area of circle. Okay, now I have another question also. If the area of circle is 2464 same square, what is the circumference of the circle? Solution here. Area of circle given here. Area of a circle A equals to 2464 cm square. Now tell me what is the formula area of circle? Pi r square. Correct answer. And 2464 cm square, value of pi, yes, 22 upon 7 into r square equals to 2464. Okay, now or 22 r square upon 7 equals to 2464. 2464 c upon 1. Now do cross multiplication. 22 r square into 7 into 2464 multiply 22 r square equals to 7 into 2464 equals to, it is 17248, or r square equal to 17248 divide 22 by 22, it is 784. We got r square equals to 784. You have to find the square root of 784. R equals root over 784. Root 784. It is root 784. 784 equals to 28. Okay, r equals to 28. We got. It is the a radius of circle. Okay, a radius of a circle. Radius of a circle r equals to 28 centimeter we have. Now what is the question asking here? Question is asking you have to find the circumference of circle. तिमीहरुलाई क्वेशनले के सोधेको छ भन्ने नानी हो, सर्कलको सर्कमफरेन्स निकाल भनेको हुनाले नाउ circumference of a circle C equals to, what is the formula? Yes, you are telling right. 2 pi r. 2 into pi means 22 upon 7. R means what is the value? 28 is here. Okay. Now cancel by 7. It is 4 times. Now multiply. It is 2 into 22 into 4. That equals to
176 centimeter. This is the circumference of circle. Okay. Now I have another question also. Now all of you look properly. यो सबैजना यो फिगरमा हेर्ने, okay? In the adjoining figure, PQRS is a square. Find the area of the shaded portion. Okay? In this figure, you know, this यो चित्र चाहिँ के हो त भन्दाखेरि स्क्वायर हो, स्क्वायरको वर्ग हो र यो छाया परेको भागको एरिया निकाल भनेको छ। अब यहाँ के देखिन्छ भने हियर PQRS is a square and ABCD is a circle. PQRS is a square, ABCD is a circle. Okay? Length of the side of square PQRS L because 28 centimeter here. Area of square PQRS, you know, in bracket A1 equals to L square, 28 square. You know, 28 square means it is 784 same square. Again, diameter of the circle. यो सर्कल को चाहिँ डायमिटर कति छ भन्दाखेरि जति यसको लेन्थ छ त्यति नै हुन्छ. It is D 28 centimeter. Radius of the circle R, it is D by 2. 28 upon 2 equal to 14 centimeter. Now area of circle equals to, it is A2 equals to pi r square. Pi means 20 over 7. You know, R equals to 14. 14 square because R square here. यो किनभने यहाँ R square छ त्यसले गर्दाखेरि R को भ्यालुलाई डबल स्क्वायर गर्नुपर्ने हुन्छ. 22 upon 7 into 14 into 14 and that equal to cut by this 14 two times and multiply, you will get 660 same square. This is the area of circle we got. Okay. Now area of shaded portion A equals to, you know, area of square minus area of circle. A1 minus A2. 784 minus 616 equals 168. Okay. And the area of shaded region or portion is 168 same square. Okay. अन्तमा म भाइ बहिनीहरुलाई केही होमवर्क दिन गइरहेको छु, क्लास वर्कहरु राम्रोसँग हेर्दिने. Number 1, find the area of the circle having radius 21 centimeter. Number 1 question. Number 2 question, find the radius of the circle having area 1386 centimeter square. Number 3 question, if the circumference of the circle is 176 centimeter, what will be its area? Number 4, if the area of the circle is 1848 semi square, what is the circumference of circle? Number 5, last question, find the area of shaded region from the given figure. One figure, okay, यो फिगरलाई हेर्ने, यसको 14 सेन्टिमिटर छ, अर्को फिगर चाहिँ यहाँ 28 सेन्टिमिटर छ, अर्को फिगर चाहिँ यहाँ 56 सेन्टिमिटर यसको डायमिटर देखाइएको छ. यी प्रश्नहरू भाइ बहिनीहरूले समाधान गरेर यसलाई हेर्ने. ल त भाइ बहिनी, आजलाई यति नै, धन्यवाद.